Arkanor mazé nak goladde hodún dalal ól, nafak, beiman, Arkan Armi zun Mog bagi hoór. Mog bagi únoré Ruáingga kemfottún din din dóraiyó hár, nosíhaiyó gorér, boóut dhálottú bom fúçi théngo zoli fesíri giyói. Yár foreyó eéngoríyoré racón kiyólla dedde. Ei ziníccánoré todaruki goríba bóli acá gorír. Ziyán kemp 16, Zamtolir ó sáidot Cóbiulla Haçar zibá Riyazul Amin. Saindafarar age ARSAr mazé ham goijjíl hoiyóre ARSAr sambarai ARSAre dóngco goijjé dé hodún endilla zalem ól asé. E Riyazul Amin, Moloi Riyazul Amin zibá hoór Silbáñçoi, íte din bodin aziya foijjonto yó mal der hoódde eriya. Toi aziya óilde mongolbar. Aziya mongolbar foijjonto mal der hoór. E ziníccán todaruki gorí Bangladecór sorkar loiyóre, Bangladecór focácone hoiyóre, alhamdulillah, Bangladecór focácone, Bangladecór zonogon údda Ruáingar uore hoto cúnozor di, bála nozor di, boóut bar dóriyoré bídiyo ókkol tuillé dé onorá deikkón. Étolla meérbani gorí zibá Riyazul Amin asé, gabdar, Mogor dalal, Mog bagir dalal, íte racón der hoódde tel, dhail, soil, yárfore Falanghali elakattún duanottú loi semet uddá der hoódde eriya. Toi kessú kessú manúic siní dé éçer bútore ítar lebari gorér, kessú maincór nosíha goríyoré lebari nogoríbolla maná goijjé dé yíanolla bóli te boóut dóronor háka báka goijjé. Boóut foriso maincé tar lebari gorér. Toi zodi nomanot óile thaimor uore lebari zuúne gorér únor nam uddá hoó zaibou. Hoóiyoré nomanot óile geñçi sibi diya zaibou, yían uddá eriya. Toi acá gorír Bangladecór sorkaroré zodi yían onorá Cóbiulla Haça Zamtolir maincé zodi zano dé óile oboicói incáallah e zalem íte dóra háibou, ítar malamal dóra háibou. Kiyá Bangladece Ruáingaré hoto ekkán rahám gorér Bangladecór sorkare, Bangladecór fulice, Bangladecór focácone zebábe ekkán sáaijjo sózugita gorér onorá zanon hás goríya. Meérbani gorí yíanoré todaruki gorí e zalem ókkoloré racón dedde iínoré onorá nistó nabud gorí diba bóli Bangladec sorkaror átot tulí diba bóli bicí acá gorír. Ar Bangladecór Riyazul Amine ze hammán gorér, ítare buzáiso, hoóiso, buzáiya zaiyóre zodi noódde óile sorkaror átot tulí do, sorkar rifottán diyóre áte náte forman gorí zodi faro dé óile yían Ruáingar mufaatot mazé bála óibo. Buzáiyo so, hoóiyo so, zodi nomanot óile sorkaroré hoóiyoré yíanoré dobon goríba, yían to honó gunár ham noó. Zalem óloré aziya Ruáingar don sombot malamal, aziya goru sóol, beggín hári loi, odikar hári loi, nijjattún zulúm gorí, maiyafuaindóre foijjonto bañdi banai raikké dé. Gozzo boinna hoó dé yáñçe, ziyól hána bañdi yáñçe, maiyafuain foijjonto tará bou banai raikké dé. Iín maincóttun gairot giyói dé no né. Yárfore Rasidong elakar mazé maiyafuaindóre tarár bañdi banai, bou banai raikké dé, cúndor cúndor maiyafuain. Aziya e Mog bagire zodi Bangladecóttu zodi Ruáinga kemfottú racón der hoilé, iín yassé begairotor hotá, begairot ki óit farar? Iín musolman, namdari musolman, hamor musolman, Israilor dalal ól un. Un Israilor dalal ól to. Te tollá osóhai manúic folotinor tole 8 bosór ói giyói, Bangladece rahám goijjé, Bangladecór focácone hondilla faáradari gorér, Bangladecór sorkare zaga diyé, bát diyé, faní diyé, Bangladecór e focácon, fulic óite, ref óite, senabahini óite, APBn fulic óite, Ruáingare faáradari gorédde, taráre buzáiya zai. E ziníc ínoré bondó zodi gorí faredde óile Ruáingar mufaatolla sámmolla bála óibo. Ar Ruáinga ettokán begairot, ar tabbegiri ken aijjó sári no fare, Mog bagire hána di, ar añárar de un, uite gorór ite 750 tiyar dóre beton bóli hoór. 750 tiyalla bóliyoré, aziya soil, tel, dhail, semet ókkol tuáñra engori añáraiyóre doódde. Keyamotor moidanor din Allar hañsé ki juab diba? Aziya gór bari dudu moidan banai félaiyé Mondu Bosidong Rasidongoré. Aziya kéror thal banai félaiyé, zaga zaga lac, zaga zaga kohón sára, dohón sára, jonaza sára, musolmanor lac ókkol, Hoiyasóri óite dóriyoré, aziya Taimmáhali óite dóri, Fundubarang óite dóri, Busidongor uore nise Mondu, aziya agagura Mog bagiye musolmanor lacoré zaga zaga gorí félaiyé, militarittún baré bec maijjé. Zalem tren miyar laingor militarittún baró, militari 60-70 bosór mariyoré zedún no mare, Aijja terrorist Tun Min Naing dalal, Tun Min Naingor Mog bagiyúne, báca Mogúne, Arkanor, Mondu Busidongor manúic ólore ebáfe nijjattun zulum goijjé, genocide goijjé, ziyán hoibár moto noó. Zaga zaga onora zanon, faáre faáre Rohingyar háñddi sára, lac sára zaga onora soón sai. Zaga zaga soón sai. Morongot zaisón, Busidongor uttún Morongot zaisón, Naikkandong zaisón, Taimma Háli zaisón, Hoiyasóri zaisón, ekkuare fara thiya mari felaiyé dé, gura gura baiccá ókkol. Yárfore indi Mondur utore, Munnifara, Tunnifara, aijja doriyar hañsar mazé keéngorí manúic maijjé dé, onoráttu keéne boddac óiye? E Mogúnore keéngorí tuáñra racon dor, Mogúnore keéngorí tuáñra net dor, Mogúnore loi keéngorí tuáñra báfsaf goror? Hádis ibá tuáñrattu monot nái, ze ze koumor etteba goríbo, onusári goríbo, kiyamotor mazé íbar fáñte hácor óibo, hoódde no né? Ibá sóhi hádis no né? Koum íbar fáñte hácor goríbo, hoódde no né? Tuáñra ze Mog bagir fáñte, zettót Mog bagir fáñte solafira goror, Mog bagire fosóndo goror, aijja tuáñrar hácor Mog bagir fáñte óibo to hámaka. Allaré dhor asé ná? Sára pitibit musolmanore maredde, musolmanor dalalir harone no né? Begairot, gairot sára tuáñrar maa loiyóre zuzzar, tuáñrar bóin loi, attiyo sózon loi, tuáñrar Rohingya koum loiyóre zuz diyé dé, rep goijjé hoódde, musolmane har odikar loi háijje, musolmane hon uggúa haré zaiyóre rep goijjé dé asé, en deháit faribó né Moge? Hon musolmane Mog fara zaiyóre zur goríbo, folana tosana goijjé dé, zobin hári loiyé dé, sombot hári loiyé dé, duan hári loiyé dé, goru sól hári loiyé dé, endilla ekkán hoçé asé? Aijja Mog bagir loi milibálla hoiyóre tuáñra gucona goror, Mog bagire tel, dhail, soil, omuk somuk indi far gorai dodde. Tuáñrar moto begairot ól, tuáñrar moto híngsut manúic, cúoror nan manúic ar duniyait táibo né. Cúor ene begairot buli hoór. Cúor bóle ezzonor fiçor uore ezzon uçíl bóle nize mari táibo, Kuran Córifor ayat. Kuñure kuráiye bilai uddá bóle boddac nogoré. Kintu cúoror mesal diyé dé kiyólla, cúore bóle boddac gorí fare, eggúar fiçor uore areggúa uçíle. Aijja tuáñrar maa bóinor uore Mog bagi fiçor uore uiththé dé, Camila Tamila deikkó dé no né? Dalal ókkole endilla diyé dé, aijja tuáñrar maa bóinor uore Mog bagi uiththé dé, tuáñrattú gairot nái, tuáñra cúorottú keén hóraf ói giyó goi, cúorottún bar keén hóraf ói giyó goi aijja tuáñra. Eé? Engori racon dodde omuk somuk de begairot ókkol. Meherbani goríyore monot hoctho laile, al hubbu lillah, al bugzu lillah, ziyán hoiban Allar waste hoir, ducmana goille Allar waste, dustidari goille Allar waste. Ere honikka cárto nai. Allah beggúnore buzí amol goríballai, Mog bagire dat báñga juab diballai, zeduggún báiye mehénnot gorér Arkanor zobinor mazé, e mehénnotore sófolota gorí Allar kudurotite tarare hefazot gorouk, tarar Zedin doóñr doóñr accíl hín de asé, sídoi táileyó. Ehónor thaimor mazé ítara dhahañti mahañti gorí ar agottú maitittú tulai salai háil din dila fuain de asé, hín ar mottó ki gorér, ehón forpaganda cúru gorí diyé. Tóile kessú fuain dóre de asé, Alekínor fuain bóle hoilé zaré marer. Ar kessú de asé, maincór gór goli dhahañti gorér. Iín Bangladecór hókumotor hane hane zafán foijjonto social mediar fáinde bekkílene abas tuló. Yían añárattú abas tulón fóros óiye. Kiyólla bekkílene híyan de asé hotá hoó ói goillé de asé Bangladecór hókumote fúne, media ókkolottu hoó foribó. Nizam mari táile abar añára de asé hodún mozlum maa boin ainor uore beca beci zulum ókkol óibo de yían dehá zar. Ar uggúa bái ende hóbor hóbori só Bangladecór zobinottú. Étalla yían fúnidde, suke dekídde, étalla hoóidde. Yían añárattú ruhá foribó. Ettefak ók, ettefak noók. Ettefak óiyoré de asé ham gorí nofailleyó tará nizam mari boói táileyó báraka. Ar zonoré zulúm nogoillé, luksan nogoillé. Tóile tarár lidare tarár de asé ham goittó ezazot nodde nofarér, noóile de asé taráttu toufik node nofarér, osubida nái. Zodi ham goródde tará zulum goillé, ham nogoriyóre de asé cúndor gorí terfalor tole hodún mozlum maa boin aramor bicárar mazé gúm zadde héçe zaiyóre de asé dhahañti goillé. Tará zeddúr faijjé, Allaye de asé taráre zeddúr sálaiyot diyé, Bangladecór zobinot tái tará zettóra nokka de asé sáni loi faijjé, híyanor mazé taráre gúm zaite nodilé, yían beca beci zulum. Yían hár uggúa social mediar báindottú Rohingya forodonottú hoó foribó, Bangladecór fulic de fúne fán, hókumote fúne fán, social mediare gorom goríyore hoó foribó. Media ókkolottu hoó foribó. Iín zulum noón sa añárar maa boinaindor uore. Tará ham goríbo hoór, ham nogorér osubida nái. Tarár honó bola zuri honó ham gorái, añára zaiyóre ham gorái nofaijjum. Lekin maa boinainde zulum hádde uwa, iín zulumolla, zulumor cíkar ede maa boinaindilla mator, iínottú zanai diya foribó de Bangladecór hókumote fúne fán, Bangladecór zonogone fúne fán, ar de asé refugee maa boinainde fúne fán. Ar usu ar asé, Islami mahaz asé. Tóile de asé, Nobison guruf asé, iínor de asé zimmadar ókkol fúne fán. Tarár cúñço cañça hodún asé de híine, abar lamiyóre de asé, e maa boináintor uore, mozolum ókkolor uore zulum gorédde óile yián bicí dhoóñr. Tará yó basi no faribó. Ótode Ruáingar uore de asé bodnami foóñsile, tarár uore de ar moto foóñsibó. Tará yó fúne fán. Iín rukíbolla buliyóre, añárattú Bangladecór hókumote fúne fán zana foribó. Étalla hoódde, bekkúne mati buli aiyó, híinor mazé mocora do. Bangladecór hókumotoré hoó, tarár hánor mazé zouk, híinoré rukók. Allaye rukíbolla toufik douk. Allaye de asé zalem ókkol híinoré hédayet douk. Añárattú mazé hoóat táa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.